Mae'n yffach o wag lan fan hyn, lle ydych chi? Wel, le fi'n byw ar hyn o bryd, yn Rhibiwt, yn y Bae, mae yna siop fach leol, yn rhyw dafliad carreg o'r, um, o le fi'n byw. A felly benderfynes i un dydd y bydden ni'n sgwennu geiriau i fynd gyda cân werin ynglyn â'r siop fach 'ma. Mae gen i... Ma' hwnna'n rhy uchel. Na ddau weud na rhywbeth ti'n pwynt. Cael dy wyneb. Mae gen i siop bapure ar ben fy stryd fach i. Mae'n gyfyng ar y gore ond mae'n drysor wyddoch chwi. Ffaldiralraldiraldirô, siop fach ore yn y fro. Ffaldiralraldirô. Cewch bopeth i chi mofyn, o mature cheddar i cherry aid. Domestos lladd a chustard creams, mae'n berffeth rhaid fi weud. Rhaldiralraldiraldirô, mae llwch ar y boteli gwin ond fe wneith y tro. Rhaldiralraldirô. Es yno wythnos diwetha yn diodde ar ôl sesh. Pan welodd y perchennog fi, wedodd e, Good God, what a mess. Rhaldiralraldiraldirô, nodyn i'r hunan, rhaid rhoi colur mlan cyn neud 'na 'to. Rhaldiralraldirô. Ond ddoe fe es i yno i brynu papur neu dri, a synnu'n fawr o weld boi bach clên yn gwenu arna i. Raldiralraldiraldirô. Ai mab y perchennog ydi o? Mae'n itha ffit a'i lyged llo. Raldiralraldirô. A medde fi, how much? A medde fe, ti eisiau fag am 5 ceiniog? Dim diolch, medde fi. O'n i ddim yn deall bod ti'n siarad Cymraeg, mae'n flin 'da fi. No worries, ond oedd fi'n gweld ti'n cael y Cymro. Mae Cymraeg fi dim yn da, fi dim gallu treiglo. A medde fi, paid poeni am 'ny, mae dy Gymraeg di'n grêt, a bydd e'n gwella bob tro ewn ni mas am ddêt. Nath wneud pethe tamed bach yn awkward. Ond wedyn nath e wenu, a'i lyged brown e'n pefrio. Cael ddiwrnod dda, fydd fi'n weld chi yma eto. Ac fe doddais dros y llaw. Ac yna'r bore wedyn wrth gerdded nôl o'r dre, fe es i mewn i Tesco Express yn Grangetown, 'na chi le. 5 dewis o goffi a ffrwythau ffresh, a neb yno'n nabod i weud what a mesh. A pheiriant talu yn Gymraeg sy'n treiglo'n berffeth, a thyrian brys hun ar fath ddewis heledd. Mae'n bopeth wi'n haeddu, felly dyna fo, wi'n gweithio'n as i off trwy'r wythnos, so there you go. A bore 'ma fe glywais bod y siop gornel 'di cau. Mae'n debyg bod mab y lle 'di agor gwesty yn Dubai. Raldiralraldiraldirô, dyw Tesco 'm yn gwerthu'r Cymro. A so'r peiriant talu'n Gymraeg sy'n treiglo'n berffeth yn gwenu nôl. Raldiralral.